Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Ахәылбыҽха Гәдоуҭа ақалақь Очамчыратәи амҩаду аҿы иҟалаз абылра иахҟьаны ҩыџьа ахәыҷқәа ҭахеит. Адырра злаҟоу ала, иблит асасааирҭа ҩны. Ари азы адырра зауз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа иаразнак уахь инеит. Абылра зыхҟьаз амзызқәа еилыркаауеит изыхәҭоу аусбарҭақәа. Аҟәа ақалақьтә усбарҭа аӡбаҩ Екатерина Ҭырқьԥҳа лхантәаҩрала имҩаԥысыз аус еилыргараҿы ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Аполлон Гәыргәлиеи уи ихаҭыԥуаҩ Гьаргь Воубеи, иара убас аусҭкылаҩ Аслан Скәи рганахьала ихацырку ашьауӷатә ус азакәантә шьаҭа амоуп ҳәа аԥхьаӡеит. Ари ашьауӷатә ус изакәанымкәа ихацыркуп ҳәа адукатцәа рықәгылара ҵаҵӷәыдоуп ҳәа шьақәнарӷәӷәеит аусбарҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дырҭааит аинвалидцәа ацхыраара рыҭаразы ассоциациа акоординатореи ауаҩы изинқәа рыхьчаразы знапы ианҵоуи русбарҭақәа. Имҩаԥысит урҭ рнапхгаҩцәеи ахадеи реицәажәара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аинвалидцәа ацхыраара рыҭаразы ассоциациа акоординатор Алхас Хагәышев Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭеиҳәеит сынтәа амҩадуқәа рҿы ашәарҭадара аԥҵара иашьақәсаны аҟаҵаразы аидеиа шрымоу, избанзар амҩатә машәырқәа ирыхҟьаны ауаа ахәрақәа роуеит, рыԥсҭазаара иалҵуеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит ари азҵаара аӡбаразы ауснагӡатәқәа азгәаҭан ишрымоу. 57 человек погибло в 20-м, 56 в 19-м году. Это несмотря на то, что интенсивность движения в 20-м году вроде как должна была быть меньше. Да. Границы были закрыты. По этому поводу уже был разговор обстоятельный. Были наложены дисциплинарные взыскания начальнику управления ГАИ и на заместителя министра внутренних дел. Была поставлена задача, контрольная дата 1 марта. Мы проведём сравнительный анализ с цифрами, которые были в прошлом году, январь, февраль, 1 марта, и в зависимости от того, что увидим, будем принимать решения, в том числе кадровые. Проблему надо решать комплексно. Это проблема не только сотрудников ГАИ, вы правильно сказали. Четыре человека в среднем, под 200 человек у нас получают разной степени телесные повреждения. Определённое количество людей остаются инвалидами. Поэтому эту задачу необходимо решить. Тут есть правовая сторона, тут есть организационная, тут есть техническая сторона. Правительство Москвы выразило намерение нам помочь в реализации программы «Безопасный город». Это вот специальные технические средства, которые будут контролировать участников дорожного движения, фиксировать тех, кто нарушил. А Министерство внутренних дел готовит предложения, которые будут внесены в Кодекс об административных правонарушениях, как с этим бороться с точки зрения сотрудников милиции, и в Уголовный кодекс, там отягчающие обстоятельства в случае алкогольного, значит, опьянения и так далее. Плюс разъяснительная работа и мотивация самих сотрудников органов внутренних дел. Во-первых, у нас в ГАИ, за исключением некоторых районов, вот в Гагре у нас с укомплектованием лучше, вот западная часть, она более или менее укомплектована, а вот восточная часть, люди не идут. Ну, там есть на то соответствующие причины. Надо будет продумать механизмы мотивации. Вообще, наверное, если посмотреть структуру преступлений, которые совершаются, самые большие последствия это по линии ДТП. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иахьа убасгьы даҭааит ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу аусбарҭа. Уи анапхгаҩы Асида Шьаҟрылԥҳа далацәажәеит ауаҩы изинқәа рыхьчаразы ареспубликаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ҳзааиз гәахәа дуроуп, избанзар апрезидент ҷыдала ауаҩы изинқәа рыхьчара ихылаԥшра инҽаназик, иаҵанакуеит алҵшәа бзиақәа ҳауеит ҳәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит ауаҩы изинқәа рыхьчара аԥҟарақәа зегьы рықәныҟәаларц шрыхәҭоу. Аиԥылараҿы инарҭбааны иалацәажәеит ауаҩы изинқәа реиламгаразы ареспубликаҿы иҟаҵатәу ауснагӡатәқәа. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа аруадаҩра, апассаџьырцәа рыԥсҭазаара ашәарҭара аҭаргылара. Абас еиԥш зхы мҩаԥызгоз амашьына рныҟәцаҩ Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа рыкәшахьы днагоуп. Агәхьаамгра, мыцхәы ахақәгәыӷра, амҩатә ԥҟарақәа идырны реилагара, абарҭқәа зегьы еснагь амашәыр ӷәӷәа рхылҿиаауеит. Уажәтәи ахҭыс аҿы амашьына рныҟәцаҩ административтә ҭакԥхықәра идҵоуп азакәан инақәыршәаны. Имашьына имхны иргылоуп. Ари ахҭыс зхылҿиааз Денис Бганба ихаҭа ихымҩаԥгашьатәы дазааҭгыло иҳәеит, асасцәа машьынала ишымҩаԥигоз авидеоҭыхымҭақәа рыҟаҵаразы. Агәра гангьы дыҟоуп, иакәымыз акагьы шыҟаимҵаз. Рыцҳарас иҟалаз зегьы бзианы иаҳгәалашәоит, ари еицырдыруа ашәарҭара ӷәӷәа зҵоу Риҵатәи ахырхарҭаҿы иҟалахьоу амашәыр ӷәӷәақәа. Аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа изныкымкәа ааԥхьара ҟанаҵахьеит, амашьына рныҟәцаҩцәа рышҟа даара рыгәҽанызарц, еиҳараӡакгьы аӡынра аамҭазы. Аха, ишаабо еиԥш, макьаназы уи зхахьы иазымгогьы ыҟоуп. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 221-ҩы. Урҭ рахьтә 21-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 59-ҩык, 18-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҽа 20-ҩык ргәабзиара аҭагылазаашьа бжьаратәуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп зеижәҩык, Очамчыра быжьҩык, Тҟәарчал хәҩык, Гагра 15-ҩык, Аҟәатәи арратә госпиталь аҿы зеижәҩык. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит, иахәҭоу амедицинатә ԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра акоронавирус змоу ачымазцәа ахьышьҭоу ахәшәтәырҭақәа рзы аԥсыԥ лагаҩагаразы ицхыраагӡоу аппаратқәа хәба аархәеит. Урҭ рыхәԥса 9 миллионки 900 нызқь мааҭ ртәеит. Х-аппаратк Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа иаҭахоит, ҩба Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа. Иара убас агәабзиарахьчара аминистрра иаанахәеит ПЦР анализқәа злаҟарҵо мыругақәа ҩба. Урҭ Очамчыреи Гагреи рраионтә лабораториақәа ирыҭахоит. Атәыла аиҳабыра иҟарҵаз ацхыраарала, Очамчыратәи асанитартә-епидемиологиатә станциаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь амедицинатә мыругақәа рыҩнаргыларазы аауадак хиоуп. Урҭ амыругақәа раахәаразы иныхын 11 миллиони 500 нызқь мааҭ. Иаахәо амедицинатә мыругақәа иаарласӡаны араион ахь идәықәҵахоит. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан идикылаз аӡбамҭала ҩымш ҵуеит ауахәамақәа рҿы амаҵзурақәа мҩаԥырымгоижьҭеи. Аҭааҩцәа рзы аԥшьаҭыԥқәа рышәқәа артуп. Убри аан иҳәатәуп иахьазы амаҵзурақәа шымҩаԥысуа Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы. Ари аҩыза аӡбамҭа адкылара ҵаҵӷәыс иамоу ахҳәаа азыҟаиҵеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан. 30 шықәса ҵуеит, 30 шықәса ҵуеит аԥсуа уахәама, сара абра изҳәо, ус иҟалеит снапаҵаҟа. Сара ақырҭцәагь сҭахым, абырзенцәагь сҭахым, са исҭаху аԥсуа ауахәама ҳара ишаҳтәу, ишыҟаз аамҭала ашьақәыргылара. Абри ауп иахьа азҵаара иқәсыргыло. Аԥсуа ауахәама ашьақәыргылара ҳазлагаз нагӡатәуп. Раԥхьа иргыланы абри аԥсуаа шәуахәама шәа ишәтәуп, ацхыраара ишәаҳҭо, шәаҳҭоит ҳәа аурысқәа ирҳәар иахьа, абри азоуп иахьа рызегьы ахь Урыстәылаҟа исышьҭит. Ииҳәо гәаҳҭап апатриарх Кирилл. Акиу дцахьеит, егьи, Никита Адлеибагьы дцаны дыҟан, аха уажәы ари акала шәыҟами, электронная почтагьы ҳәа, ну, изхысҳәаауа ҳалагеит. Сара сгәы иҭоу, абри ала ари имариаӡым. Аха иҟаҵатәуп ари. Ари уажәы иҳараӡак са, абри аамҭазы изыҟасҵа шәҵаауазар, абри ҳалагоит абыржәы ачгара ду, мшаԥы. Абри ачгара ду амшаԥы ҳҭалаанӡа мызкы бжьоуп, зегьы мызкы еиҵоуп хәыҷык. Абри аамҭазы ҳа иӡбахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избаҭахыз ҳаԥҵаауазар, са ибасҳәап, уаҳа иаҭахи? Ас ҳабанӡаҟазаауа? Аиҟәшарақәа иҟалаз ауахәамаҟны Аԥсны, ари даараӡа иаҳԥырхагахеит. Маикоп иаанхома, нахьхьи иаанхома, абра Аԥсны ахьӡала убасҟан аамҭала абри аԥсуа епископ дҟалар ҟалоит. Апатриарх Кириллгьы иҳәахьеит, ну, ас ҳаицәажәара аҟныгьы. Раԥхьа иргыланы зҵаарас иқәгылоу аԥсуаа жәлар, аԥыза ҳәа иҟало ауахәамаҟны дыԥсуазароуп. Абзазаратә црыҵқәа рполигон апроект аус адырулоит ҳтәылеи Ростовтәи апроекттә институти рспециалистцәа. Иара 2021 шықәса лаҵарамзазы Гәылрыԥшь араион аҿы аргылара иалагоит, иҳәеит акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба арадио Спутник иаиҭаз аинтервиу аҟны. Уажәы апроект-сметатә документациа аекспертиза иахысуеит Урыстәыла. Ҭемыр Агрба иажәақәа рыла, апроект ахаҭа бзиоуп ҳәа аспециалистцәа експертә лкаа ҟарҵеит. Аха убри аан асметатә документациа еиҭагхеит. Аполигон апроект зынӡа 12 гектар аҵанакуеит. Сметала аханатә 306 миллион мааҭ арбан. Уажәы асметатә документациа аҽаԥсахит. Уи зыхҟьаз 2021-2022 шықәсқәа рзтәи аинвестпрограммаҿы иазԥхьагәаҭоу 114 миллион мааҭ мацара ахьакәу ауп. Убри аҟнытә иӡбахеит актәи аетап аан аполигон азбжа 6 гектарк аус адулара. Аԥара ззоужьхогьы актәи аетап иаҵанакуа акәхоит, иҳәеит Ҭемыр Агрба. Мшаԥымза анҵәамҭазы аԥсуа ган иаиураны иҟоуп апроект-сметатә документациа аексперттә лкаа ацҵаны. Абри ашьҭахь аусурақәа напдыркхоит. Урҭ рхыркәшара азгәаҭоуп 2022 шықәса рзы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы инеиԥынкылан амшқәа бааԥсуп агаҿа ҭыԥқәа рҿы еиԥш аҳаракыраҿқәа рҿгьы. Ашьхарахь акәзар, ҳәарада, асы еиҳа ишьҭагылоит. Амш зеиԥшразаалакгьы, Птыша, Аибӷа, Южный Приут уҳәа Аԥсны аҳәаахьчаратә архәҭақәа ахьгылоу асы шырацәоугьы руалԥшьа шынарыгӡац инарыгӡоит. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура иатәу аҳәаахьчаратә архәҭақәа быжьба рҿынӡа ыҟоуп. Урҭ рахьтә хәба ӡынгьы-ԥхынгьы ԥынгылада рырратә уалԥшьа нарыгӡоит, шәҵатәылеи фатәылеи еиқәшәоуп, рхыбрақәа рԥхоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Нарсоу Палаванӡиа. Аҭагылазаашьа иахьатәи аамҭазыҳәан даара ибзиоуп. Асы иҟоу усҟак иаҳԥырхагаӡам, ирԥырхагаӡам. Аҷкәынцәа адҵақәа ирымоу инарыгӡоит. Аофицерцәагьы асолдаҭцәагьы даара бзиа еибабаны арра иахыргоит. Иахьыҟоу иахьазы апроблемақәа акгьы ҳамаӡам. Имҩаԥысит Аԥсны адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа аԥсабаратә былрақәа ралмыршаразы аусбарҭа абжьаратә усутә гәыԥ актәи аилатәара. Аусутә гәыԥ аԥҵоуп Аԥсны аиҳабыра рыдҵаҟаҵарала. Уи аилазаараҿы иҟоуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, аекологиазы аҳәынҭқарратә хеилак, абна нхамҩазы ахеилак аилахәыра, Амшын Еиқәафымцамч, иара убас араионқәа рхадацәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа ицәажәараҿы иазгәеиҭеит абнаҿы иҟало абылрақәа комплексла ишрызнеитәу. Ҳара ари азҵаара аӡбара даараӡа иаҳҭахызаргьы, ҳамала ҳамч ақәхом, иҳәеит аминистр. Астатистика излаҳәо ала, иҳаҩсыз ҩышықәсеи, иара убас ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәамза иналаҵаны, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа 1221-нтә амца арцәарахьы инеихьан. Разҟны аӡәгьы машәыр имахьеит, аха ауааԥсыреи аҳәынҭқарреи аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭоуп. Абарҭқәа зегьы азгәаҭаны, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иаԥшьнагеит аусутә гәыԥ аԥҵара. Аилатәараҿы излазгәаҭаз ала, аҵыхәтәантәи аамҭазы акырџьара аҭыԥ аман ауааԥсыра абна амца анацрарҵоз. Абарҭ ахҭысқәа инарымаданы, аиқәырхаҩцәа иахәҭаны ирыԥхьаӡоит абнатә кодекс еиԥш ашьауӷатә кодексгьы аԥсахрақәа ралагалара. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба иаԥхьарала ҳтәыла даҭааит аилахәыра Пегас Туристик аԥшьгаҩ аԥшәма Рамазан Акпынар. Жәабран мзакы инаркны 11-нӡа атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Москва иҟазаара иалагӡаны дырԥылеит абизнес знапы алаку, урҭ рхыԥхьаӡараҿгьы дыҟан Рамазан Акпынар. Ҭемураз Хышба иажәақәа рыла, Урыстәылатәи аинвесторцәа азҿлымҳауп ҳтәылаҿы еиуеиԥшым апроектқәа раларҵәара. Аҟәа Ҭемураз Хышбеи Рамазан Акпынари еиԥылеит, аусеицура иаҵанакуа еиуеиԥшым азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Абри атәы аанацҳауеит атуризм аминистрра апресс-маҵзура. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы ажурналистцәа идырбан Баграт Шьынқәба ироман ала иқәыргылоу амоноспектакль «Ацынҵәарах». Ари аформат ала аспектакль раԥхьаӡа акәны иқәыргылоуп. Ақәыргыламҭаҿы Заурҟан Зулак ироль назыгӡо Осман Абыхәба илшеит ифырхаҵа инарҵаулан ихаҿра арԥшра, ихигаз агәаҟрақәа зегьы реиҭаҳәара. Ақәыргылаҩ арежиссиор Џьамбул Жорданиа иазгәеиҭеит «Ацынҵәарах» атема ашьҭыхра иацу аҭакԥхықәра. «Ацынҵәарах» аурыс драматә театр аҿы еиҭадырбахоит хәажәкырамза 4, иара убас 23 рзы. Уажәы шәазыӡырҩы уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, асабша амш актәи азыбжазы ақәаба-асаба леиуеит. Амҽыша амш еилгоит, иҵаауеит. Ашьхарахь асы леиуеит. Уахыла 4 градуск иҵаауеит, ҽынла 6 градуск рҿынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.